السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات الحياة في كندا وكيفاش نقدر نبدا حياتي في هاد البلاد هادي. Alors كيف كتعرفوا جميع، نزل علينا واحد الخبر كصاعقه comme quoi 18,000 dossiers d'immigration sont annulés و les gens seront remboursés. حنا ما كانش كيهمنا le remboursement بقدر ما كيهمنا ان هذا القرار هذا يتعاد فيه النظر، و espérons que الحكومة تبدل la décision ديالها. و en attendant قلبت على des méthodes جداد وبغيت نبارطاجيهم معكم، حقاش vraiment le délai صغير بزاف و l'inscription خصها دار في اقرب فرصه. علاش كنهضر على la partie atlantique ديال كندا. Ce sont quatre provinces اللي حلوا الباب ديالهم بالنسبة للناس اللي كيهضروا ب la langue française. Donc en profitant حطيت لكم la vidéo ديال اليوم باش نشرح لكم هاد les provinces هادو شكون همايا، شنو هما الطرق باش نقدروا نمشيو، شنو همايا les sites اللي نقدروا نلقاو فيهم les offres d'emploi. هادشي كله في la vidéo وفيه مجموعة من النصائح ومجموعة من les informations اللي خصهم vraiment يوصلوا الناس concernés في le plus bref délai. S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît، انت اللي كتشوف هاد la vidéo، بارطاجيه مع الناس اللي راهم كيقلبوا على des informations concernant كندا، حقاش vraiment le délai très serré. Alors نخليكم مع la vidéo وكنتمنى تتبعوا حتى الاخر، حقاش vraiment فيه des informations très importantes. قبل ما نبدا نشرح لكم الطريقة باش تقدروا تجيو، طريقه جديدة اللي disponible دابايا vu que سدوا علينا l'immigration à travers Arrima بالنسبة للناس اللي كيعرفوا que français، نبغي نوضح لكم الخريطة ديال كندا. Alors عندنا la province Québec, la province Ontario, la province Manitoba, et cetera. Alors la province Québec فيها l'anglais و français. كاين des parties اللي كيهضروا ب l'anglais وكاين des parties اللي كيهضروا français. Donc هاد la province اللي فيها ال français و l'anglais هي اللي كنا كنصيفطو ليها pour Arrima، وهي اللي سدات و annulات les dossiers ديال l'immigration. Donc شنو هما les provinces اللي actuellement كيطلبوا الناس وباغيينهم ويكونوا كيهضروا بال français، اللي هما les pays ديال le nord d'Afrique؟ Alors هاد les provinces كاينين عندنا كيتسماو les provinces Acadies، donc هما اللي جاو على l'Atlantique. عندنا Nouveau-Brunswick, Nouvelle-Écosse, l'île du Prince-Édouard, Terre-Neuve et Labrador. المهم هاد les quatre هادو ديال les provinces هما اللي نبغيوكم تقلبوا على les offres ديالهم في هادوك les sites اللي وريتكم ولا les sites اللي غنحط لكم دابا، فيهم les liens directs لهاد les provinces هادو. وكان كنبغيكم تديروا l'inscription في هاد les sites هادو le plus tôt possible، لانهم غادي يجيو للمغرب. انا غنعطيكم détails و les informations كلشي. غيجيو للمغرب باش يديروا présentation لهاد les provinces هادو، ونبغيكم تمشيو وديو معكم les CV ديالكم وتحضروا هاد les présentations اللي غيديروا. كذلك غادي نديرو présentation وغيكونوا des gens qui représentent la partie express, l'immigration express. Donc الناس اللي intéressés ب l'immigration express واللي كيتقنوا l'anglais، ما تمشيوش عند l'avocat، ما تمشيوش عند ال cabinet de conseil وداكشي اللي كاين، سيرو directement ل Rabat. انا غنعطيكم la date. تمشيو ل Rabat مع الناس directement اللي كي عارفين شنو كاين، عارفين الجديد، وهما اللي غادي orienterكم، يقول لكم qu'est-ce qui est demandé. Mais toujours نبغيكم فاش تمشيو ديو معاكم ال CV وديو معاكم الدبلومات ديالكم، comme ça ملي غتهضروا مع les gens غتهضروا معاهم à base des documents. Alors كيف كنا غادي نشوفو Nouveau-Brunswick, Nouvelle-Écosse, l'île du Prince-Édouard et Terre-Neuve، هادو هما les 4 provinces Acadies. Alors كيفاش غادي نديرو l'inscription في هاد la destination Acadie لهادوك les 4 provinces اللي شفناه مجموعين؟ Alors غنحط لكم le lien ديال destination Acadie, Vivre en Acadie، وكنبغيكم ديروا l'inscription le plus vite possible en cliquant على هاد le bouton ici, inscrivez-vous ici. وكنبغي ناكد ان راه كاين des délais vraiment très serrés. داكشي علاش une fois عرفت هاد l'information هادي بغيت نبارطاجيها معاكم باش les gens, surtout les gens ديال Maroc، يقدروا يديروا l'inscription. Même ديال l'Algérie الا يقدروا يديبلاساو، ça va être une très bonne chose. Donc غندخلوا لهاد le site اللي غادي نعطيكم وغنكليكيو على le bouton inscription ici. Donc كيف كتشوفوا معايا، كاينين plusieurs sessions d'information. هاد les sessions كاينين في plusieurs endroits، كاين في Paris، Lisbonne، Rabat. Bon، حنا غادي نشوفوا la partie اللي qui nous concerne. Alors, pour la session d'information pour l'immigration express كاينه pour Rabat, donc pour le 21 février. Donc هاد la session d'information خصكم ديروا فيها l'inscription، ومنين غديروا l'inscription غادي يجي لكم واحد ال mail de confirmation غيقول لكم la date, l'endroit و معاياش تكونوا sur place. Donc نكليكيو على inscription. شوفوا معايا هادو des informations مهمين خصنا نقراوهم. La session d'information, c'est le 21 février jusqu'à 18h. غادي يكون 180 participants وغادي c'est préférable نجيو 45 minutes à l'avance. Donc هاد la date هادي ديال le 21 février, c'est un jeudi. Je préfère انكم les gens اللي خدامين يافيزيو l'employeur ديالهم باش ياخذوا هاد la journée comme congé باش يديبلاساو ل Rabat ويديروا les rencontres ديالهم مع les représentants ديال les parties de Canada Acadie. Donc شنو غادي يكون؟ اول حاجه نديروها هي l'inscription، لان le délai vraiment très serré. Le délai ديال l'inscription jusqu'à le 18 février, donc ما بقاش لنا بزاف. و les invitations, les gens اللي غادي يكونوا sélectionnés غادي يوصلوا لهم les invitations à partir du 19 février. Alors كاينه une autre session في le 13 mars في كازا، مازال ما حطوش، مازال ما بداتش l'inscription فيها. Donc هاد le site هذا vaut mieux نكونسلتيوه de temps en temps. Mais الناس اللي ما يقدروش يديبلاساو ل Rabat، كاينين des sessions en ligne. J'espère bien نديرو فيهم l'inscription, surtout pour les gens, pour les étudiants اللي باغيين يعرفوا des informations sur le permis des études au Canada. كاينه une web conférence en ligne pour les gens du Maroc. Donc هي هادي غادي تكون في le 13 février. Le délai ما بقاش كاين. Voilà، كاينه l'inscription هنايا، غتكون à 14h. J'aime bien لا درتو l'inscription صيفطو. Donc c'est gratuit, c'est une session d'information gratuite. Donc ماذا بيا انكم ديروا l'inscription وتسجلوا في هاد la session d'information باش تطرحوا كاع الاسئله اللي عندكم، soit في la démarche، soit في ال permis، soit في les formations، باش تكون عندكم une idée على. فاش كنقول l'information، خصنا l'information من la source ديالها، و l'information كتبدل toujours، كاينين des modifications في les lois وفي les règles internes هنايا في كندا. Vaut mieux ناسيستيو لهاد les événements هادو باش نعرفوا l'information من la source. حتى واحد ما يكذب علينا، وتا واحد الا ما عارفش l'information ما يعطيها ليناش غلطه. Donc كيف قلت ان كاينين plusieurs sessions هنا، ممكن تشوفوهم وديروا فيهم l'inscription en ligne. ما غادي نخسروا حتى شي حاجه باش ناسيستيو ونعرفوا des informations جداد على la façon de travail au Canada، شنو هما les postes، شنو هما les possibilités، شنو هما les moyens، شنو هما les offres. هاد الاسئله كاملين ممكن نطرحوهم في هاد les sessions d'information. Donc il suffit de cliquer على كل session اللي بغيتو تسجلوا فيها. هنا عندكم des informations عليهم. هادو les كاينين en ligne, donc ما محتاجينش نديبلاساو، واللي كاينين في les villes هما اللي خصنا نديبلاساو ونكونوا sur place. Donc هادو ديال les en ligne ممكن تسجلوا فيهم كاملين وتاسيستيو ليهم كاملين s'il y a la possibilité, question de temps. واللي sur place خصنا نبروغراميو اننا نديبلاساو. Donc كيف قلت، كاينه la session février في Rabat، وكاينه une autre session في Casablanca، une autre session في مراكش. Pour le moment مازال ما تحلوش les inscriptions, mais au moins pour les gens اللي باغيين اللي قراب من Rabat ممكن يديروا l'inscription. وكيف قلت، le délai راه vraiment il est très serré. Alors pour اللي تاكسبتاو وجاتهم l'acceptation، جاتهم mail confirmation فيه la date معاياش يكونوا sur place، كيف قلت vaut mieux يمشيو 40 minutes à l'avance من ال rendez-vous ديالهم، parce que des fois كيكونوا des gens اللي واخدين rendez-vous كي انوليو، donc vaut mieux واحد يمشي à l'avance. Vaut mieux aussi، الله يجازيكم بخير، هاد les rubriques هادو نضربوا ليهم طليله، نقراوهم، نشوفو de quoi il s'agit. Alors surtout la partie ديال على Acadie وشنو هما هي les provinces وعلاش باغي تجي et toutes ces informations، راه غادي يسولوهم لينا في les entretiens. Donc هادو جايين باش يشوفوا، باش ياخذوا les dossiers ديال les gens ويهضروا معاهم ويجاوبوهم على الاسئله ديالهم. وكذلك هما هاد الناس هادو غيطرحوا علينا des questions، غيشوفونا واش باغيين بصح، c'est un projet باغيين نجيو، c'est un rêve باغيين نرياليزيوه، اولا juste c'est un projet اللي ما دايرين فيه حتى effort، جات هي هذيك، ما جاش ماشي مشكل. Donc نبغيكم تمشيو وانتوما قاريين وعارفين de quoi il s'agit. كنقول لكم هادشي هذا من منطلق تجربتي ومعرفتي بالناس ديال RH، كيفاش الناس هنا كيفكروا. Alors نقرا شويه على la destination Acadie، نقرا على les villes، نقرا على l'environnement، نقرا كاع les informations لا Acadie وعلاش باغا اني هاد la destination هادي. يسولونا منين يطرحوا علينا des questions concernant هاد la destination هادي نجاوبوهم. ها هما هي حاطين لينا هنايا كل province، حاطين لنا les informations عليها. Donc منين تمشي غتقول voilà انا بغيت هاد la province هادي وعلاش وعلاش وعلاش، و les réponses كاينين هنايا. Donc هما باغيين des gens اللي عارفينهم غاديين يجيو وغاديين يجلسوا في هذيك ال province. وكنقول لكم ان les gens اللي عندهم la famille في كيبيك او في d'autres provinces ينكروا هاد les familles ديالهم، يقولوا ما كنعرفوهمش، فهمتوني؟ لان هما يا كيخافوا الناس يجيو في هاد les provinces ومن بعد une fois كياخذوا la résidence permanente كيمشيو عند la famille ديالهم في les autres provinces. اسيدي ما عندي حتى واحد في d'autres provinces، انا جاي par exemple Nouvelle-Écosse، انا جاي باغي نعيش ونستقر في Nouvelle-Écosse، كتعجبني la position ديالها، ال climat ديالها، الناس ديالها، c'est une petite ville، انا باغا نعيش فيها. Donc كنعطيو vraiment des arguments باش نابويو le projet ديالنا ونقولوا اننا vraiment intéressés بهاد ال province هادي وجايين وباغيين نستقروا في هاد la province هادي. Peut-être تبان لكم هادشي هذا عادي و c'est زعما ça vaut pas la peine باش نقولوه، mais c'est très important. حاجه مهمه اللي بغيت نشير ليها هي في en bas de la page ديال le site Destination Acadie اللي غنحط لكم في le lien، نبغيكم تمشيو les liens en bas، غادي تلقاو immigration Nouveau-Brunswick. Alors une fois نكليكيو على هذاك le lien كيدينا لواحد la page وحده اخرى ديال خاصه ب Nouveau-Brunswick. Donc غادي نمشيو employeurs qui embauchent، en bas غادي نلقاو alors norme d'emploi, opportunité Nouveau-Brunswick. Donc نكليكيو عليها، غادي يدينا le site de recrutement و les offres d'emploi اللي كاينين، les opportunités de travail disponibles pour Nouveau-Brunswick. Donc غادي نكليكيو على recherche d'emploi et chacun يكتب l'offre اللي كيقلب عليها. Donc كليكيو على emploi. Donc هنا غادي نقلبو par mot clé ونكليكيو على rechercher، واكيد اكيد غتلقاو ان شاء الله les offres qui vous intéressent. Donc هنايا هادو les villes ديال Nouveau-Brunswick. Donc كاين بزاف ديال les offres، وكيف قلت n'hésitez pas à postuler، نقادو ال CV ديالنا ونبوستوليو لهاد les offres هادو. نرجع عاوتاني le site ديال. Destination Acadie. Alors, toujours dans le même lien, غادي نشوفو كذلك immigration Nouvelle-Écosse. حط لكم directement le lien ديال les offres d'emploi ديال هاد Nouvelle-Écosse, mais ça n'empêche نوريكم منين نقدروا نجبدوهم. Donc ici غتلقاو les noms des entreprises, des employeurs désignés. نكليكيو عليه غيعطينا واحد le formulaire ديال 19 pages. هاد le formulaire شنو فيه؟ فيه la liste ديال les sociétés autorisées باش يجيبو des gens من l'externe de Canada. Donc vraiment, c'est une liste très importante ديال les noms des sociétés. بالعربية غير اللي ما بغاش. C'est l'occasion ou jamais نجيو ب une offre d'emploi. نقادو les CV ديالنا ونكونتاكتيو هاد les sociétés هادو. Vraiment في كاع les domaines وكاع les profils ممكن يلقاو les offres d'emploi. كاين la restauration, Domino's Pizza, كاين les usines, كاين des sociétés, كاين كاع les domaines. Alors في هاد la liste, في هاد ال fichier هذا اللي غنحط لكم le lien ديالو, غتلقاو pour voir actuellement les postes disponibles. نكليكيو على le lien carrière Nova Scotia اللي هي Nouvelle-Écosse. Donc كذلك كنقلبوا على l'offre اللي بغينا, find a job, وكيخرجوا لنا la liste ديال les offres d'emploi disponibles. كاين بزاف ديال les offres d'emploi actuellement في كندا. وكنبغي نعاود نذكركم ان كاين un objectif باش يجيبوا مليون ديال les personnes يتانستالاو في كندا. Donc c'est l'occasion ou jamais باش نشوفوا هاد les sites هادو ونكونسلتيو. الا كانت Arrima حبسات فكاين الف méthode باش نقدروا نجيو لكندا ان شاء الله. خص غير vraiment يكون عندنا l'espoir وتكون عندنا الاراده باش نقلبوا على une offre d'emploi، نكونوا vraiment sérieux وباغيين نقلبوا. Alors كيف شفتوا معايا في la vidéo، كاينه طريقه جديده وكاين des provinces جداد اللي نقدروا ندفعوا ليهم، وخصنا نردوا البال si jamais بغينا ندوزو les entretiens، نقولوا ان comme quoi ما عندناش un contact مع des gens d'autres provinces. هاد la question هادي كياكدوا عليها بزاف باش يعرفوك واش الا جيتي غادي تستقر في les provinces Acadie ou bien غادي من بعد غادي تبدل. نقولوا ما عندناش la famille، ما عندناش des connaissances، ما عندناش des amis في les autres provinces، ونقلبوا ونقراو مزيان على la province اللي حنا غندوزو معاهم l'entretien، نقراو عليها مزيان. كنتمنى لكم حظ موفق، وكيف قلت لكم vraiment هاد la vidéo خصها توصل لاكبر ناس ممكن باش l'information تبارطاجا ونقدروا كاملين ان شاء الله الرحمن الرحيم نحققوا l'objectif ديالنا ونحققوا le projet ديالنا اللي هو نجيو نساستالاو هنايا في كندا. الله يوفق الجميع. À bientôt، فيديو واحد اخر ان شاء الله.